Słuchawki do pracy, które mają 3 rzeczy jednocześnie. Nie izolują Cię od otoczenia, mają świetną jakość rozmów, a także działają lepiej niż zestaw głośno mówiący w samochodzie. Brzmi jak marketing? Sprawdziłem te słuchawki w 3 realnych sytuacjach. W biurze, w samochodzie przy 100 km na godzinę, a także przy ekspresie do kawy. I powiem jedno, wyniki mnie zaskoczyły. Jeśli szukasz sprzętu, który realnie ułatwi Twoją pracę, jesteś w dobrym miejscu. Tu Desor, a dzisiaj na warsztat wpada Nuroum Open Ear Pro 2. Zapraszam na test. Jeśli pracujesz zdalnie, hybrydowo, to na pewno to znasz. Hałas w tle, słaba jakość rozmów i ciągłe przełączanie między urządzeniami. I nagle okazuje się, że nawet te drogie słuchawki nie rozwiązują Twojego problemu. I tutaj wchodzą słuchawki Open Ear od Nuroum, firmy, która specjalizuje się właśnie w wyciszeniu dźwięków otoczenia. Redukcja szumów to jest ich drugie imię. Ale pytanie brzmi, jak to działa w praktyce? Zacznijmy od podstaw. Etui. W środku mamy słuchawki, 2 dongle USB-A i USB-C, a także kabel do ładowania. I co ważne, wszystko ma swoje miejsce, możesz wrzucić do plecaka czy do torby i nie martwi się, że coś się stanie Twoim słuchawkom. Teraz coś, co dla mnie w pracy jest kluczowe, czyli wygoda. Te słuchawki ważą tylko 31 gramów i to naprawdę czuć, a w zasadzie to nie czuć. Po kilku chwilach zapominasz, że masz je na uszach. Nie uciskają, nie męczą, nie przeszkadzają na uszach. I spokojnie możesz w nich spędzić cały dzień. Bardzo ważna rzecz przy pracy, sterowanie. Masz tutaj fizyczne przyciski, głośność, funkcje multimedialne i co najważniejsze, wyciszenie tuż przy mikrofonie. I to działa świetnie. Jedno kliknięcie i jesteś wyciszony w trakcie spotkania. Rewelacyjnie sprawdza się na wideokonferencjach. Jakość rozmów biuro. Najważniejsza jest właśnie ta jakość rozmów. W tym przypadku, gdy kolega siedzi obok, rozmawia przez drugi telefon, to tutaj tego nie słychać. Słuchawki te obsługują redukcję szumu w oparciu o AI. I efekt jest taki, Twój rozmówca słyszy Ciebie, ale nie słyszy tego, co się dzieje dookoła. Za to Ty to wszystko słyszysz. Zwykle robię taki test samochodowy, aby sprawdzić, czy nadają się do jazdy samochodem i jednoczesnego rozmawiania. Dość często mi się zdarza prowadzić rozmowy przez telefon i nie do końca jestem zadowolony z tego fabrycznie montowanego zestawu głośno mówiącego. A teraz standardowy test samochodowy, czyli jedziemy 80 na godzinę. Jak mnie słychać? Przyspieszymy do 100 na godzinę, bo mniej więcej tyle mogę tutaj jechać. Utrzymujemy prędkość 100 na godzinę. Jak mnie słychać? Jest to niezwykle istotne, ze względu na to, że często zdarza nam się służbowo rozmawiać będąc w samochodzie, a taki zestaw fabrycznie zamontowany nie zawsze spełnia moje oczekiwania. W tym przypadku praktycznie nie słychać samochodu, gdy jechałem 100 na godzinę. Rozmówca słyszy mnie bardzo wyraźnie, co prawda trochę gorzej aniżeli w idealnej ciszy, aczkolwiek jest to naprawdę zupełnie inny level, aniżeli z tym takim fabrycznym zestawem głośno mówiącym. Zdarzało mi się nieraz przez nie rozmawiać i mój rozmówca się pytał, gdzie ja się znajduję i nie chciał uwierzyć, że jestem w aucie. Teraz mój ulubiony test. Zdarza się, że w trakcie kola mam ochotę na kawę. Jestem już tak zmęczony, że po prostu bez łyka kawy dalej nie pociągnę. Więc co robię? Wstaję, idę do ekspresu i go odpalam. I co? Posłuchajcie. Dobra, a teraz standardowy test biurowy, czyli jesteśmy na kolu, ale bardzo chcemy napić się kawy, więc ją robimy. Jak nie słychać w trakcie piwania kawy? Jestem stosunkowo blisko ekspresu. Zaparza. A teraz już nalewa. Jestem ciekaw, jak dobrze mnie słyszycie i czy to w czymś przeszkadza. Ekspres do kawy hałasuje. W tym przypadku nie słychać ani mielenia kawy, ani jej nalewania do filiżanki. Jestem w tym przypadku naprawdę mega zachwycony tym rozwiązaniem. Redukcja szumów jest na najwyższym poziomie. Rozmówca mnie słyszy, ale ekspresu już nie. Jedna rzecz, która robi wielką różnicę. Zdarza mi się przeskakiwać między urządzeniami. Tutaj możemy połączyć to z telefonem i za pomocą dongla również na przykład z laptopem albo ze stacją dokującą i nie ma problemów, jeżeli musimy się przełączyć między jedną rzeczą a drugą. Po prostu bierzemy dongla, przepinamy z jednego miejsca w drugie i możemy już działać. Bateria tutaj konkretnie do 12 godzin rozmowy, więc na cały dzień pracy w biurze całkowicie mi wystarcza. Słuchanie muzyki koło 15 godzin. Jakie mają minusy? Na pewno
to, co zarazem jest ich plusem. Słyszymy otoczenie, więc jeżeli chcemy się całkowicie odciąć, wyciszyć, bo drażni nas ten kolega obok, który cały czas coś tam mówi, to się nie odetniemy. Niestety, to nie jest ta konstrukcja, ale za to nie przegapimy też ciekawych rozmów, które odbywają się w biurze. Dla kogo są idealne? Na pewno dla osób, które pracują zdalnie albo pracują bardzo często w trasie przy komputerze, chcą być dobrze słyszalni. To jest właśnie produkt dla nich. Jeżeli chcesz sprawdzić dokładną specyfikację i aktualną cenę, sprawdź sobie linka, który jest poniżej. Tam możesz sprawdzić wszystkie szczegóły, a jeżeli uznasz, że to jest dla Ciebie, możesz to również kupić. Daj proszę znać w komentarzu, z jakich słuchawek Ty korzystasz i czy OpenEar to dla Ciebie przyszłość, czy raczej ciekawostka. Ja zapraszam Cię jednocześnie na inne testy podobnych słuchawek i proszę, zasubskrybuj kanał, polub go, a ja biegnę na następny test.